minu album on eriline selle poolest, et mina olen selle teinud ja see on minu esimene album. Ma arvan, et see teeb selle piisavalt eriliseks. Aga mida kuulajad sellest leida võiksid, seda ma ei oska öelda. Seda on see iga kuulaja enda teha. Ilmselt see, mida ta otsib, seda ta ka leiab selle. Erikud on need, keda ma kuulnud olen. Vaiko Eplik, Oreli Poiss ja Kadri Voor. Une pealt ei läheks mitte ühegi kontserdile. Siis ma läheks kõikide kontserdile.